Tedoq dengan puase niki masih ibadah masih. Daripada ntaq ngeraos-ngeraos kemudian membatalkan puase saq batin niki, siran tedoq. Nikilah puase niki adalah pendidikan sebenarnya. Puase niki sesungguhnya adalah pendidikan secara menyeluruh. Tedidik awak niki, nggih. Tedidik awak niki berembe tan aden saq ndeq kembe, aden ndeq jari hambe dunie selapuq segale sesuatu titung siq materi. Ndeq tekanggo mangan niki kan materi, nginem niki materi. Bekemeletan jok sini semame niki juga materi. Adeq saq taoq ndeq berlebihan laloq leq perkare. Teuji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala seperkare saq halal awal, setelah niki jari haram dalam arti batal puase ntaq gaoq lamun tayaq sampai langgar. Padahal ie halal niki. Kemudian adalah saq batin niki. Niki juga penting. Malahan lebih penting. Maka nikilah dengan-dengan saq sempurnean puase zahir kance puase batin nikilah ciri-ciri saq teparan aran puase dengan-dengan saq khusus. Nggih. Puase dengan-dengan saq khusus. Karena puase niki dakat saq wau siep. Laguq saq aran dengan ketika bermasyarakat nggih, Bu, nggih. Ketika dengan bersosial niki, ndeq niniq saq ndeq keceplosan niki. Laguq lamun tebau lulus selangan niki, maka insya Allah, iyelah buq tayaq mauq saq aran fitrah. Idul Fitri. Fitrah niki artine ndeq naraq bedoe anu, wah. Ndeq naraq bedoe dose. Nggih. Laguq jagaq jelo niki. Jagaq juluq saq aran puase zahir kance puase batin. Jadi saq laun piran-piran. Berembe lamun kemalem? Kanggo jari neraos dengan? Ndeq. Kapan pun saq aran neraos dengan niki ndeq naraq taon kanggo. Sumpaq dengan niki kapan pun tetep ndeq naraq taon kanggo. Intin saq berkaitan kance dengan-dengan, saq pinaq yaq hinaq dengan, yaq lemahan dengan, yaq puniq batur, niki semua tidak dibolehkan, yaq puase atau ndeq. Lebih-lebih ketika puase. Lamun nyengke puase, dia berkaitan puase niki kance perkare-perkare saq baruq niki, maka dendeq gawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Thumma alhamdulillahilladzi a'tana ni'matan biqudumi syahri Ramadan al-mubarak, insyaallah ba'da ayyam min hadzal yaum. Thumma assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, yang dewek tiang hormati sahibul majlis Al-Mukarram Al-Ustadz Supardi, yang tiang hormati bapak-bapak dan ibu-ibu yang alhamdulillah masih terus semangat sampai pagi hari ini, sampai pada hari ini, untuk tepade bareng-bareng menuntut ilmu, mengaji ilmu agama. Walaupun mangkin ruan jamaah niki, nggih, kita husnuzon, nggih, kita husnuzon, mungkin karena keadaan niki lebih penting untuk ma'isyah, maka kita berdoa juga mudah-mudahan yang tidak berkesempatan hadir pada hari niki, bisa hadir pada pengajian-pengajian selanjutnya. Nggih. Tapi tidak mengurangi rasa hormat tiang kepada pelungguh sami bahwa pira-pira saq kancen tengaji, pokok saq tetep semangat. Saq penting tite mele lalo ngaji. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laeq niki, ketika awal mulan ia berdakwah agama Islam niki, kancen masih ia sekediq. Maka langan sekediq nikilah kemudian bertambah, bertambah, saling cerita, saling cerita, dan jadi lueq mangkin salah satu umat agama terbesar leq bawon dunia niki adalah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Saq pertama-tama silaq tepada bareng-bareng memanjatkan puji syukur tiang pelungguh sami ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Saq sampun ican tiang pelungguh sami kesempatan, kesehatan, iman dan Islam sampai tepada mauq bareng-bareng melinggih berkumpul leq majelis taklim saq mulia niki. Baruq tiang, baruq kedateng biasa nganti kebae sekitar 30 menit nggih. Tebaraq baruq si Al-Mukarram niki, Al-Mukarram Al-Ustadz Kautsar Wibawa, katanya beliau sedang berhalangan, butuh suruh terceramah sampai zohor nih malik. Nggih, mudah-mudahan apa yang akan tiang sampaikan niki tentunya saq paling utama adalah bisa bermanfaat tiba tiang pribadi dan umumnya kepada kita semua. Saq kedua, silaq tepada bareng-bareng bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, alhamdulillah mangkin tiang pelungguh sami sampun berada di penghujung atau leq sepertelu saq terakhir daripada bulan Sya'ban. Niki adalah pencapaian nikmat Allah saq sangat beleq saq teican tiba pelungguh sami. Setelah mangkin bulan Sya'ban niki, kita lagi akan didatangi, akan dihadirkan tamu yang lebih agung, yang lebih mulia. Saq di mana selapuq maghfirah, rahmat, barokah niki diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Eleq jelo niki atau eleq bulan niki saq aran teparan bulan Ramadan. Sampun niki, alhamdulillah, leq pengajian niki sejak 1-2 bulan yang lalu tetep tebedoe. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Dengan harapan adeq saq tepedait bae malik siq bulan puasa niki. Sampun mungkin tejelasang siq pala Al-Mukarram tentang hududu siyami Ramadan, tentang batas-batas hukum-hukum yang berkaitan saq yaq tegawe tentang perkara puasa bulan Ramadan niki. Mbe perkara-perkara saq wajib, mbe perkara-perkara saq sunnah, mbe perkara-perkara saq makruh, mbe perkara-perkara saq batalan puasa niki, insyaallah tiang berhusnuzan sampun mungkin niki disampaikan oleh Al-Mukarram Tuan Guru sebelum tiang hadir di hari niki. Tiang yakin mungkin insyaallah pelungguh sami, mbe saq batalan puasa, mbe syarat-syarat puasa secara umum sampun tedengah, nggih. Maka mangkin tiang akan lebih memperdalam lagi. Masalah lamun teparan kena batal, lamun temangan ken jelo bulan puasa, batal ndeq puasa enti, Bu? Hah? Batal apa ndeq puase? Lamun tebekelor pelungguh sami leq bulan puase kenjelo batal ndeq? Ya, ndeq batal lamun dengan haid. Ndeq. Ndeq batal lamun dengan haid. Lamun dengan saq puase jaq batal. Niki lumrah. Pasti tetaoq. Lamun tengenem, lamun tekance senine semame kenjelo leq bulan puase niki membatalkan puase. Mbe-mbe saq sunah leq bulan Ramadan, bulan puase niki bace Quran, istighfar, zikir, dan semua perintah-perintah di dalam syariat Islam niki tesuruq tegaweq leq bulan Ramadan. Maka tiang mangkin akan lebih spesifik lagi membahas tentang perkara-perkara yang lebih tehati-hati, Ibu, nggih. Perkara-perkara saq lebih tehati-hati ketika ite puase. Saq tebahas rubin niki ketika perkara puase niki adalah hukum-hukum saq zahir saq memang wajib hukum untuk tetaati. Wajib hukum ite yaq jalankan. Ndeq tekanggo mangan niki batalan puase, ndeq tekanggo nginem dan lain-lain. Maka tiang mangkin akan mengambil hal-hal yang lebih kehati-hatian, adeq saq bener-bener puase niki tepade bareng-bareng berikhtiar. Puase niki adeq jari puase saq benar-benar puase. Adeq saq ndeq hanya puase ente niki doang, lelah lapah kance bedah. Ya. Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'a wal atas. Ya, basen Nabi tiang pelungguh sami. Anuq kelueq dengan-dengan saq puase niki ketikan puase. Ndeq naraq mauq nape-ape ketikan puase kecuali hanya haus kance dahage. Mele ente kire-kire ite haus dahage doang mauq, ndaraq mauq lain-lain? Pelungguh mangkin ketika telalo ngume ngupaqan laguq tebeng membek doang mele. Ndeq temele lamun ndeq teupaq. Nggih. Adeq saq ape saq mun tegaweq niki, adeq saq bener-bener berbuah. Adeq saq bener-bener bernilai. Tentunya memang kepastian tanda teterima puase ndeq niki adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun ye bebadaq tipaq Nabi tiang pelungguh sami yang diteruskan kemudian oleh para ulama-ulama salafus saleh sampai para tuan guru pada hari niki sampun tebaraq mbe rambu-rambu ciri-ciri puase saq teterima pun jari nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang akan langsung bacakan kitabnya, nggih, ampure tiang mohon izin, nggih. Adeq ndeq ngelamang toto lait pengajian. Nggih. Adeq ndeq ngelamang toto lait pengajian, bejoraq toto lait pengajian. Adeq saq bener-bener bahwa ketika tiang pelungguh sami ngaji niki, saq yaq temauq niki adalah ilmu, nggih. Di dalam kitab niki, di dalam kitab Maraqil Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah, karangan Al-Imamul Ghazali, saq tesyarah siq Asy-Syaikh Nawawi Al-Jawi. Nah, dengan Jawa lah, dengan leq Banten. Napi katanya beliau di sini, "ولا تظن إذا صمت أن الصوم هو ترك الطعام والشراب والوقاع فقط." Nah. Dendeq yaq paran side pade-pade puase. Ketika ite puase. Hanya mumparan ketika ite puase ni hanya ndeq tekanggo mangan, kance ndeq tekanggo nginem. والوقاع, dan ndeq tekanggo berhubungan kance senine semame. Dendeq yaq paran no doang siq emparan, bemparan bembem meninggalkan mangan nginem kance pegawean senine semame niki doang kan. Bumparan, oh, berarti aku wah puase. Dendeq hanya meno ndat beparan. Karena Nabi tiang pelungguh sami sampun bebase, lueq dengan saq puase ndeq naraq mauq nape-ape kecuali lapah kance dahage. Maka sesungguhnya araq masih sayaq menjadi ibadah batiniyah. Lamun meninggalkan makan minum kance besenine semame niki adalah puase zahir. Puase zahir. Tentu lamun tegaweq batal puase secare zahir. Akan tetapi puase niki juga yang menjadi inti nilai selain zahir niki saq pertame adalah ada as-saumul batin. Araq yang namanya puase batin. Napi puase batin niki? Ai bisababi adami kaffil jawarihi an makarih. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabahu," ai fi siyamihi. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai saq ndeq meninggalkan perkataan-perkataan yang palsu, perkataan-perkataan yang buruk. Qaul zur niki adalah perkataan-perkataan saq ndeq berguna, perkataan-perkataan yang tidak menimbulkan bahwa Allah cinta leq apa saq mun raos niki. Dait ndeq tinggalan pegawean-pegawean atau mun gaweq pegawean-pegawean, sebenarnya niki tidak membatalkan puasa. Akan tetapi Allah murka karena pegawean ketika puasa. Napi misal niki? Maka niki banyak bareh niki. Dengan-dengan saq ninggalan saq ni memang tetep nie puasa, nggih. Tetep nie puasa. Laguq araq mun pegawe-gawean saq lain. Napi basen Rasulullah, "Falaisa lillahi hajatun." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq perlu, ndeq naraq hajat. Ndeq perlu hanya ya engat ketika manusia no hanya meninggalkan mangan kance nginem doang. Dakam hanya puasa, ndeq mangan, ndeq nginem, laguq lamun mene ndeq megaweq jaq. Ndeq penting, ndeq naraq kena maq pada puasa. Nah, iye basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi niki? Bal tamamus saumi bikaffil jawarihi kulliha minas sam'i wal basari wal lisani wal yadi wal rijli wa ghairihima amma yakrahullahu ta'ala minal atham. Nah, nikilah hakikat puasa yang sebenarnya. Nikilah hakikat puasa yang sebenarnya. Napi niki puasa niki adalah sempurnen puasa tiang pelungguh sami. Mele sempurna puasa tu kan? Nggih. Sempurna puasa tiang pelungguh sami niki adalah bikaffil jawarihi kulliha. Dengan mencegah, dengan menahan selapuq awak niki. Dari apa? Pendengahan, nggih. Entok kena bedengah, penglihatan pelungguh sami, biwih te, ime, naeng, menit tekena nggih. Ime, naeng, langan pegawean-pegawean saq pinaq Allah Subhanahu wa Ta'ala sili, dait langan pegawean-pegawean saq pinaq ite jari bedosa karena pegawean niki. Baruq nini sempurna puasa. Setelah tetinggalan niki mbe saq batalan-batalan puasa secara zahir niki, wajib temasih tinggalan mbe saq batalan-batalan puasa secara batin. Harus engkelop niki ibu-ibu nggih. Harus engkelop. Adeq saq ndeq laun ngiket puase ni laguq ape poroqn? Saq pertame ni maraq tesebut, maraq niki baruq minas sam'i, pendengaran. Selapuq tedengah. Selapuq tedengah. Pade kumpul ni ibu-ibu misal niki, nggih. Kumpul, menah kumpul niki ibu-ibu niki lueq kancen, beraos dengan. Nggih. Tetu ni, Bu, nggih? Raos dengan. Dengan lamun saq aran cerite je demen bedengah. Nggih. Laeq sendeqman araq TV, hanya araq radio doang, masih inget tiang masih kodeq. Berarti pelungguh saq lebih toaq pasti mengenal. Nggih. Berembe saq aran sandiware, sandiware leq radio niki. Sampai bejerubuk, sampai segubuk dengah radio doang. Gunane coba ya kupaq pelungguh sami dengah sandiware langan radio mele. Ndeq temele, memang ndeq nie zaman mangkin deh. Ndeq nie zaman. Ketika tedengah sesuatu saq lengi, entah no raos dengan, entah no gibah dan segala macem, kafut, tahen dendeq sampai gaweq. Ni ngiket puase ni. Adeq saq hanya sah puase saq zahir, laguq ternyate gare-gare pegawean saq ni batal puase saq batin niki. Padahal Allah napi base, saq sesungguhnya yang paling dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah perkara-perkara saq batin niki. Tentunya tidak boleh meninggalkan perkara saq zahir. Mustahil naraq perkara saq zahir lamun ndeq naraq saq batin. Atau kebalikan, mustahil naraq saq batin niki lamun ndeq naraq saq zahir. Mbe langan taoq pelungguh bedoe batin lamun ndeq sing gitaq bedoe ime naeng mate maraq niki? Araq batin pelungguh, mustahil naraq saq batin niki lamun ndeq kecendul nyiken tokol maraq inaq mangkin niki, berarti zahir masih araq. Oh, aku jaq ndeq naraq, batin ke doang saq araq, berembe tentang. Ndeq naraq batin niki lamun ndeq naraq saq zahir niki, maka harus kelor. Laguq saq paling intin Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah sempurne saq zahir niki, sempurnakan juga saq batin niki. Wal basari, mate, penglihatan. Niki cobe paling beleq memang. Di antara semua cobe niki saq paling beleq adalah cobaan ujian mate. Pendengaran, ime naeng. Lamun te ndeq ngengat juluq, ndeq te gaweq, laguq penasaran, mate doang dengan bejulu. Buq temele jok dengan saq nine solah ruen, saq nine niki temele jok dedare. Solah ngengat, beno ngengat, fitnah wajari. Padahal dengan puase. Wal lisani, apalagi biwih malik. Peperangan, saq barang jaoq jari rapet, saq barang rapet jari jaoq. Masalah kodeq jari beleq, masalah beleq jari beleq. Gare-gare biwih. Misal araq mintal butuh pelungguh sami niki enggak ngeraos, enggak nunin. Bedengah. Oh, kelengi naran dengan nu. Ah, pelungguh saq bedengah baleh becerite, eh, selepuq ni tekene tu ni. Padahal enggak tekene, kelengi enggak. Ape ni tekene ni? Kelengi, keluas, kejeleq, boe, sama tekene turu kedengah rumbian. Ni aran biwih. Lamun ndeq berlebih, mun ndeq ngelebihan, biwih niki becerite ndeq maiq ni. Laguq niki adalah ujian. Nggih. Niki adalah ujian. Serian lamun taq bau niki raos perkare-perkare saq kena. Lamun araq perkare-perkare saq lengi, nyengke tepuase mangkin niki, maka lamun lengi, cep serian. Qul khairan au tasmut. Katakan hal-hal saq solah doang kan. Atau lamun ndeq tao gawe saq solah, katakan saq solah, saq lebih baik side tedoq serian. Tedoq dengan puase niki masih ibadah masih. Daripada taq ngeraos-ngeraos kemudian membatalkan puase saq batin niki, serian tedoq. Wal yadi war rijli. Begitu pula masih ime naeng niki tejaga doang selapuq. Dari napi langan hal-hal saq telarang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah puase niki adalah pendidikan sebenarnya. Puasa niki sesungguhnya adalah pendidikan secara menyeluruh. Terdidik awak niki, nggih. Terdidik awak niki berembetan aden saq ndeq kembe, aden ndeq jari hamba dunia selapuq segala sesuatu titung siq materi. Ndeq tekanggo mangan niki kan materi, nginem niki materi. Bekemeletan jok sini semame niki juga materi. Adeq saq taoq ndeq berlebihan lalo leq perkara. Teuji siq Allah Subhanahu wa Taala seperkara saq halal awal, setelah niki jari haram dalam arti batal puasa entaq lamun tayaq sampai langgar. Padahal ia halal niki. Kemudian saq kedua kemudian adalah saq batin niki. Niki juga penting. Malahan lebih penting. وذلك صوم الصالحين المسمى صوم خصوص فيقام. Maka nikilah dengan-dengan saq sempurnaan puasa zahir kanca puasa batin nikilah ciri-ciri saq teparan aran puasa dengan-dengan saq khusus. Nggih. Puasa dengan-dengan saq khusus. Karena puasa niki dakat saq wau siap. Laguq saq aran dengan ketika bermasyarakat nggih, Bu, nggih. Ketika dengan bersosial niki, nini saq ndeq keceplosan niki. Laguq lamun tebau lulus selangan niki, maka insya Allah ialah buat tayaq mauq saq aran fitrah. Idul Fitri. Fitrah niki artine ndeq naraq bedoe anu wah. Ndeq naraq bedoe dosa. Nggih. Laguq jagaq juluq niki. Jagaq juluq saq aran puasa zahir kanca puasa batin. Jadi saq laun piran-piran. Berembe lamun kemalem? Kanggo jadi neraos dengan? Ndeq. Kapan pun sareng raos dengan niki ndeq naraq taon kanggo. Sumpaq dengan niki kapan pun tetep ndeq naraq taon kanggo. Intin saq berkaitan kanca dengan-dengan, saq pinaq yaq hinaq dengan, yaq lemahan dengan, yaq puniq batur, niki semua tidak dibolehkan, yaq puasa atau ndeq. Lebih-lebih ketika puasa. Lamun nyengke puasa, dia berkaitan puasa niki kanca perkara-perkara saq baruq niki, maka dia ndeq gawe. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, kemudian beliau mengatakan, "فيكون تمام الصيام بخمسة أمور." Maka sempurna puasa niki lima cirin. Bunini sempurna. Lamun ndeqman tejauhin saq lima niki, lamun ndeqman tao jagaq perkara saq lima niki, maka masih jaoq guna ini sempurna puasa. Napi saq pertama ni, ibu-ibu? أن تحفظ العين عن الاتساع في النظر إلى المكاره وإلى كل ما يشغل القلب عن ذكر الله تعالى. Saq pertama adalah jagaq mata niki langan belayapan. Al-ittisa' niki ndeq jagaq mata, tutuandang menolah. Dari apa? Dari melihat sesuatu saq telarang. Niki saq pertama juluq. Mata, jagaq mata niki ngelayapan tutuandang langan ngengat sesuatu saq telarang. Lamun ngengat sesuatu saq ndeq telarang, bau napa ndeq? Bau. Misal senine semame mandiq bareng-bareng, bau. Hah? Bau nggih? Anu ibu-ibu. Mandiq bareng-bareng senine semame bau. Oh, dengan saq kene ndeq ni jaq ndeq wah mandiq bareng-bareng menon niki nggih. Ya. Berarti ndeq wah mandiq bareng jadi. Lamun ndeq nyengken tepuase kang kanggun. Malahan sunnah hukum temandiq bareng Bareng dendeq paran jari aib. Lamun kance senine semamen. Jarin ibu keniki osokan semamen. Malik saq mame masih osokan. Memang iya tante contoh siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laeq pada zaman Nabi, sempet Rasulullah sering bersama Siti Aisyah saling pandiq. Lamun kenjeluh berembe? Hah? Ibu? Lamun kenjeluh berembe? Lebih baik dihindari, nggih. Ya, karena khawatir, Bu, lain-lain laun, nggih. Mandi bareng-bareng. Walaupun niki halal, boleh, tapi lebih baik dihindari. Karena niki bisa mengarah kepada hal yang lebih jauh. Sembahyang, sembahyang. Ini masalah sembahyang niki. Oh, bareh nggih, selesai niki nggih, selesai bareh niki. Nanti tiang jawab nggih. Ada sekeq julu ibu nggih. Napi basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? An-nadhru sahmun masmumin min sihami iblis. La'anahullahu faman tarakahu khaufan minallahi azza wa jalla, atahullahu imanan yajidu halawatahu fi qalbih. Bahwasanya pandangan niki adalah racun. Racun yang mematikan. Min sihami iblis, daripada anak panah iblis. Iya memang. Pandangan niki memang paling lueq dengan tergelincir niki leq mate. Segala sesuatu niki berawal langan mate. Pelungguh sami, lamun taengat mangkin pemuda dan pemudi, wal iyadzu billah, dengan-dengan saq bebrayan niki berawal langan mate. Setah nengat langan mate, melen lebih jauh. Melen kenalan. Setelah kenalan niki melen bedait. Melen bedait niki melen besalaman. Melen besalaman niki terus. Semua berawal langan mate. Maka jaga mate nikilah yang, makanya lamun tiang mun dengan buta niki mun tau jaga diri, ya Allah, mereka salah sekeq dengan saq mulia. Tetutup siq Allah Subhanahu wa Taala sebab saq paling beleq betayaq pinaq maksiat niki. Sai-sai saq tinggalan jaga pandangan mate niki takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyengke telampaq engat dengan nine inges. Ketika enti teleq HP misal selapuq mun tengat nah misal. Sai-sai saq tinggalan jaga dengan sebaik-baiknya mate niki langan pandangan-pandangan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, napa basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa Taala yaq beng iman tipaq hamba niki, yaq ndait kenikmatan manis yang namanya iman. Karena i kembe manusia niki bun girang napi aran, bun girang susah. Manusia niki bun lueq pikiran. Manusia niki lueq senirap beban. Sampai sembahyang pun dia nini khusyuk. Karena ie toto lain mate niki. Ie lueq laloq wah ne engat. Lamun tuah ngengat lueq kemeleq teh. Coba tetungkem maten ketika jojok mall, ndeq temele. Ya kembe pun coba mangkin pelungguh lalo jok peken ini wah jok mall. Alo jok peken ngengat. Solah rue nu ni. Mele tebeli padahal itu rencana ni leq bale. Demet lalo ngengat-ngengat malik lah kesolah rue ni. Pira ajin niki? Ini semua karena berawal langan mate. Bu demen tiaq beli, ndeq naraq kepeng malik. Mun tepikiran jadi gara-gara mate niki aneh, ndeq naraq kepeng, bu ndeq mau beli saq mun kemeletan baru ndeq naraq kepeng kebab. Coba dendeq coba engat mah. Pasti ndeq tiaq bekemeleq. Maka sai-sai saq jaga pandangan langan hal-hal saq telarang, yaq ndait manisnya iman. Lamun sembahyang khusyuk sembahyang. Lamun ie ngeraos kance batur, solah entan ngeraos. Lamun ie puase, jaga bener-bener puase niki akan aden saq bernilai. Kemudian saq kedue, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wal lisani 'anin nutqi bima la ya'nika, ay la yahummuka, walladzi yahummul insanu ma yata'allaqu bi salamatin fil ma'adi wa bi darurati hayatihi fi ma'ashihi fima yasyba'uhu min ju'in." Saq kedue adalah napi? Biwih. Jagaq biwih telangan ngeraos siq sesuatu saq ndeq penting, base. Jagaq biwih adeq saq ndeq ngeraos sesuatu saq ndeq penting. Lamun yaq ngeraos, anden pun ite yaq ngeraos, napi basen, "Yahummul insan ma yata'allaqu bi salamati fil ma'ad." Lamun tiang ngeraos harus tebedoe pertimbangan. Anden ke aku nane yaq ke ngeraos niki, apakah niki bisa manfaat apa ndeq lemaq? Apa ketika aku yaq ngeraos ni yaq jari ibadah apa ndeq? Yaq ngeraos mangkin niki Allah demen apa ndeq siq apa siq aku sugulan? Karena biwih niki lamun wah sugul suare niki mustahil bau tecabut. Wah bareng sugul. Berembe temaq sugulan tiang, bi apa saq unik ngeraos mangkin berembe tekaq cabut ndeq nini. Lemaq kiamat to tedait. Ya tetulak jok 5 menit yang lalu bau ni, Bu. Bau ndeq tulak? Ya tetulak kali baru 1 menit yang lalu bau. Ndeq tini ya bau. Ya temate ngompeh ya tulak jok rubin niki ndeq nini. Yang tertinggal hanya pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq lamun tengeraos niki, jagaq juluq, pikir juluq apa saq mun teraos. Apakah niki akan nilai ibadah apa ndeq? Apakah Allah seneng apa ndeq saq yaq keraos niki? Lamun seneng, oh iya, raos. Lamun naq manfaat saq yaq teraos niki, oh iya, manfaat saq yaq keraos niki. Ya, silaq. Laguq lamun ndeq manfaat, ndeq yaq pinaq Allah Subhanahu wa Ta'ala seneng, tinggalkan. Karena irup leq akhirat niki lebih penting, lebih mulia, lebih utama dibanding irup saq semendaq leq dunia niki. Jelas ni, Bu-ibu? Niki saq kedue, jagaq saq kedue. Jagaq biwih, nggih. Saq ketelu. Niki saq batin niki. Puase saq batin tiang bahas, nggih. Ndeq tapaq bahas saq zahir-zahir niki. Wal udhunu 'anil istima'i ila ma harramahullahu ta'ala. Fa innal mustami'a syarikun lil qa'il. Li'anna kulla ma harrama qawlahu hurrimal isgha'u ilaihi. Walidzalika siwallahu ta'ala bainas sam'i wa aklis suhti, faqala ta'ala, "Samma'una lil kadhibi akaluna lis suht." Saq ketelu adalah langan telinga, langan kentok, langan pendengaran. Bedengah tipaq sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyengken telalo puase, lalo dengah joget, borok, nggih. Lalo napi aran? Lalo boyaq saq aran kelalah cikar montor liwat niki. Ndeq kuah kene pelungguh kene meno, nggih. Saq pinaq kelalah cikar montor liwat, Bu, milu ngencekan, nggih. Milu ngencekan. Padahal nyengken puase. Nah, dengan saq bedengah niki, laguq aku ndeq kuah ngeraos unin, aku bedengah doang. Fa innal mustami'a syarikun lil qail. Sesungguhnya dengan saq bedengah niki pade dosen kance dengan saq ngeraos. Jari ndeq tak apa, aku bedengah doang, ndeq kuah milu. Nggih. Pelungguh bisa lamun jari napi aran, dengan-dengan saq bedagang niki. Napi aran, misal dengan nyengken raos bisnis. Buq mauq ne feel angen bisnis ni. Pelungguh saq bedengah pasti mele. Dendeq aku pak bedengah mbe ni. Biase, misal tebaraq saq maraq niki. Begitupun lamun perkare tedengah barang saq lengi. Araq batur tengeraos saq lengi, ite saq bedengah mun tenikmati perkare saq mun ceritaq saq lengi niki, mun tedengah doang masih niki ite mauq tedose. Ie mun tekene, "Fa innal mustami'a syarikun lil qaili." Maka sesungguhnya dengan saq bedengah niki adalah batur, pade dose, pade kene dibanding dengan saq ngeraos, ya. Karena Nabi basen, karena sesungguhnya setiap apa yang diharamkan untuk dikeluarkan, untuk dikatakan oleh seseorang niki, maka haram masih tedengah. Nggih. Ape saq mun raos siq dengan niki, mun teharaman siq Allah saq mun teraos niki tedengah masih haram. Napi ne contoh malik? Ha? Araq sopoq manusie saq bejoget misal. Ha? Sopoq manusie bejoget lah. Jenapa aku bejoget laguq ape pun aku ngengat tu ni. Ya pade dose saq ngengat kance saq tukang joget ya, maraq meno lah kurang lebih. Niki saq kepiran, Ibu? Saq ketelu. Nggih. Kemudian selanjutnya, kama takuffu al-batna wal farj an qada'i syahwatihima. Saq keempat adalah takuffu jami'al jawarih kama takuffu al-batna wal faraja. Menjaga seluruh awak niki. Ya. Jaga seluruh awak niki. Langan sebagaimana ite jaga tian kance kemaluan niki. Fa fil khabari khamsun yuftirna as-shaimu. Di dalam sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi basen beliau, tanggep ndeqn puase. Tanggep ndeqn puase siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi lime macem manusie. Andin pun yaq puase, ndeq araq kenen puase meno, nggih, ye kene. Laguq wajib tetep puase. Lamun saq ndeq araq kenen ke puase ni, kebatalan puase mesti masalah. Mun melanggar syariat, mun melanggar puase saq zahir. Maksud niki adalah puase saq batin. Batal puase saq batin, batal pahale, batal kebaikan. Tanggep batal puase saq batin bagi lime manusie. Pertame napi? Al-kadzib. Manusie saq ketiken puase girang lekak. Nggih. Sampunan ya lekak niki. Manusie saq ketike puase girang lekak. Terutama ibu-ibu saq bedagang leq peken. Ya. Ya coba niki kan. Biase dengan lamun bulan puase niki kan lais sebie bawang, kemudian saq lais kangkung, saq lais. Kemudian terjadi pembohongan ketika nian, "Mai beli ji pire nih?" Jual najis 5.000 aku ni tanah. Oh, ji pire aja nih tati, oh, ji 5.000 niki. Mai be meh aja 3.000 nih, nah. Siq ketendak be 4.000 die ni. Malik mesti die milih aji 3.000 ni. Siq ketendak be aji pire? Aji 4.000. Anu sebener aji tendak aji 2.000. Aduh, sebener die tendak aji 2.000. Ndeq keman mau batin, tie masih jauh, tie 4.000. Modalan doang tie engkaq jualan 3.000 dong rugi ke 1.000, padahal masih bebati 1.000. Lekak. Jadi padahal ni kan puase. Dengan care saq niki sah jaq puase saq zahir, laguq ndeqne sah puase saq batin. Gare-gare ie lekak ketike ngeraos. Saq kedue, wal ghibah. Dengan-dengan saq batal puase batin niki adalah dengan saq gibah. Napi aran gibah, ibu-ibu? Dengan saq girang umpet dengan. Dengan saq girang raos dengan. Dengan saq girang raos aib kesalahan dengan. Dengan. Anu laguq ie tetu dengan anu pernah begawean maraq meno. Ite kan ite cerite fakta ne unin kan. Ite cerite fakta memang ite tu memang tetu begawean dengan no. Laguq care saq ceritean aib dengan niki lah salaq. Ande maq ceritean aib dengan niki, bu pelungguh, bu ape, berubah dengan niki langsung. Bu pelungguh lamun bani ceritean aib dengan niki, coba ceritean leq kuih nentang. Lamun tetu-tetu kenaq saq unit niki kena. Misal mun te raos batur niki, bani maq kuih misal leq julun jamaah saq lueq niki. Tekuih si atau kule niki. Bapak-bapak tiang mau ceritakan ibu saniki rumbian wah gawe semena-mena. Bani taq becerite? Ndeq tebani. Tesiliq pun napi aran. Tersinggung dengan ie wah cirin pegawean ie nyengken salaq. Dakaq saq pun ie kenaq begawean salaq. Dakaq saq ie nyengken begawean salaq, tetep pegawean salaq dengan niki ndeq tekanggo umbar. Ndeq tekanggo jari konsumsi publik. Ingat saq kedue napi, Bu? Ndaq girang raos dengan, lebih-lebih ketika ente puase. Langsung batal niki puase saq batin niki jari. Langsung batal puase saq batin. Ie saq tesebut siq Nabi dengan saq puase hanya mauq lapah kance haus doang. Wan namimatu. Wan namimah. Saq batalan puase saq batin niki saq keempat adalah an-namimah. Saq ketelun adalah an-namimah. Api an-namimah niki? Girang fitnah dengan. Napi contoh dengan saq fitnah dengan, ndeqn wah begawean, no mencerita wah begawean. Misal dengan mun tuduh dengan lalo maling, padahal bukti dengan lalo maling ndeqn, wah kegitan kemalam doang, ape dengan siapa tahu dengan nyengken jalo jalan-jalan dengan. Siapa tahu dengan kemalam mun leq midang jage dengan. Nggih. Maka apapun niki an-namimah masih bisa niki membatalkan pahale puase. Membatalkan puase saq batin. Karena sebab ni penyakit ati saq paling beleq niki saq lime niki. Saq mungkin tiang pelungguh sami ndeq sadar. Bisa jadi ini terjatuh. Karena nikilah penyakit ati saq paling sekotor-kotor atin manusie saq ni lime niki. Ie saq pinaq saq tiang sebut leq pengajian tiang 2 hari yang lalu, malam Selasa niki. Laguq lagi mangkin tejauh sebut malik. Saq ketelu niki adalah fitnah niki. Ie saq pinaq mbe solahan manusie. Mbe solahan manusie saq pacu gaweq sembahyang lime waktu. Ni julu. Hanya pasu sembahyang lime waktu. Atau ie pasu gaweq saq wajib-wajib doang. Setelah pasu ie gaweq saq wajib-wajib ni doang, puase kurang ndeq nuah, sembahyang sunnah ndeq nuah, zikir-zikir ndeq masih kurang. Laguq sekeq mun jagaq. Sekeq mun jagaq penyakit ate niki. Hanya puase wajib doang mun gaweq. Sekeq mun jagaq. Ndeqn mele raos dengan, ndeqn mele fitnah dengan, lamun ngeraos ndeqn mele lekaq. Kemudian balas tersebut masih lamun besumpah ndeqn girang lekaq. Girang saq ngengat-ngengat saq haram. Enggak ndeqn mele, enggak naku jaq enggak tao gaweq sembahyang saq lime waktu. Laguq ndeq kaq gaweq saq ne. Ndeq kaq gaweq perkare saq ne. Kance dengan manusie saq pacu ngaji, pacu sembahyang, sembahyang sunnah, no puase, laguq belepotan pegawean saq ne. Puase, sembahyang, sembahyang sunnah, laguq ie belepotan siq pegawean-pegawean saq lime ne. Maraq model ndeq naraq buaq jarin sembahyang niki kan. Maraq model ndeq naraq buaq jarin ngaji niki. Pacu nie mene laguq fitnah dengan jalan. Puase sembahyang, puase sembahyang, laguq ape aran niki raos dengan jalan. Lamun ngeraos lekaq niki jalan. Mbe lebih mulie kire-kire? Lebih mulie dengan saq pertame baruq niki. Angkaq ie sopoq manusie niki banyak yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala para wali. Para aulia niki disebabkan sedikit salah satunya ibadah ndeq leweq laguq, laguq ke tata cara jok batur niki mun jagaq. Tata cara jok batur niki mun jagaq. Padahal ibadah ni biasa-biasa doang, ndak terlalu terlihat. Nah, niki banyak riwayat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang langsung disebut oleh Nabi Muhammad tentang manusia-manusia saq maraq niki. Maka bukan berarti tiang tesuruh, wah, aku jaq unin tuan guru jaq kanggo te ndeq zikir, kanggo te ndeq sembahyang sunnah, kanggo te ndeq puasa saq sunnah-sunnah niki, pokok saq dedeq raos dengan. Bukan begitu maksudnya tiang. Maksudnya adalah saq paling utama niki sembahyang, saq wajib-wajib niki wajib tegawe. Kemudian hal yang lebih penting niki jagaq. Jagaq tata cara tepade batur. Soal langan penyakit saq lime niki, ie saq pinaq gubuk gempeng jari bemusuhan. Ie saq pinaq antare mentoaq kance menantu bemusuhan. Ie saq banyak. Ie saq pinaq perkare kodeq jari beleq. Ie saq pinaq mensiat antare gubuk sekeq kance gubuk saq lain. Ie saq pinaq mensiat antare negare satu dengan negare yang lain. Disebabkan salah satunya karena sebab penyakit-penyakit saq lime ni. Kemudian wal yamin al kadzibah. Napi al yamin al kadzibah? Sumpah palsu. Sumpah palsu, kesaksian palsu. Biase lamun sakniki, misal leq pengadilan, atau misal ketika pertikaian dan segala macam niki, laguq untuk menguatkan ie karena ie pendukung serian pinaq lekaq bersumpah karena Allah dibanding daya mempertahankan kebenaran niki. Karena manusia niki kan banyak kepentingan. Lamun wah kena kepentingan selapuq bau jari. Makanya pengadil niki, tukang adil atau pengadilan niki adalah dengan saq paling julun tame nerake ini kan, ketika dia tidak adil. Akan tetapi ketika dia adil di dalam pengadilan niki, maka beliau adalah orang-orang yang mulia. Saq kelime adalah wan nadhru bisyahwatin. Saq kelime niki adalah memandang kadu syahwat. Hindari saq niki. Angkaq ie betul sunahan niki siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie betul suruq, "Ya ma'syarasy syababi man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil faraji, fa in lam yastati' fa bisaumin." Nah, niki. Untuk menjaga syahwat niki. Di antara salah satu sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki adalah sunnah untuk menikah. Wahai sekalian pemuda, ya, lamun kamu wah mampu pade merariq. Dendeq saq maraq santri, maraq Febrianto, maraq paran, maraq Randy niki paran diriq demen tengah ni mele langsung merariq. Mampu mapan ndeq? Nah, kalimat mampu niki kemudian dijelaskan oleh para ulama. Lamun wah mampu secara zahir dan batin. Mampu sedikit secara finansial, nggih. Ndeq sekonyong-konyong hanya yakin, yakin, yakin doang, ya oros anak dengan, ya. Kemudian tidak dipertanggungjawabkan dengan baik. Tesuruq temerariq. Niki untuk menjaga nafsu. Lamun fa illam yastati' fa bisaumin. Lamun ndeq mampu, melet merariq laguq ndeq naraq kepeng. Melet merariq laguq masih bajang ndeq bani. Melet merariq laguq banyak macam. Ah, ndeq mampu, maka jalan terbaiknya dibanding tite gawe dose dengan pandangan niki, cara terbaik adalah puase. Iya, wah, maq santri-santri saq tedu leq julu ni kereng-kereng suruq puase, wah. Jarin suruq-suruq untuk menjaga pandangan niki agar tidak terlalu, ketika kepada lawan jenis niki terlalu membuncah, terlalu beleq, maka tesuruq puase Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, siapa ni kurang? Belum? Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, kemudian Asy-Syaikh Al-Imam An-Nawawi beliau mengatakan, "Innamas shaumu junnah, fa idza," niki Rasulullah, nggih, "Innamas shaumu junnah, fa idza kana ahadukum shaiman, fala yarfuth, wala yafsuq, wala yajhal, fa in imru'un qatalahu aw syatamahu falyaqul inni shaimun." Jarin sesungguhnya puasa niki adalah junnah. Napi artin junnah niki? Puasa niki adalah penjaga. Penjaga untuk napi aran menjaga nafsu hewani niki. Araq hal-hal saq lain yang perlu memang yang mungkin sempat tiang bahaskan di dalam pertemuan-pertemuan saq sebelumnya. Sesungguhnya puasa niki adalah penjaga. Andai taq nafsuan, ya kurang nafsu entisiq. Andai taq lemes, leloq siq temangan, bekakenan, bu, tindoq doang bilin teporoq, dengan sebab puasa kurangi sekediq jadi araq angen taq mele ibadah. Lamun pelungguh sami niki puasa, fala yarfuth. Fala yarfuth. Ay la yafhush as-shaim fil kalam. Lamun pada puasa, dendeq sampai lalu ekek lalu pengraos, mene kena. Lamun nyengke pada puasa, fala yarfuth. Dendeq ekek lalu pengraos. Ekek penyumpaan, ekek pengraos dengan, ekek pepitnah dengan. Pokok barang ekek, nah, untuk kena ekek pengraos niki jaq perkara langan sebab biwih-biwih niki. Wala yafsuq, ay la yakhruj an hududi asy-syar' bisayyi'at wartikabil mahdhurat. Dendeq gawe pegawean-pegawean saq sebab tiang pelungguh sami jari pasek. Pasek napi kenen? Tidak keluar dari batas-batas syariat. Ndeq sugul langan batas-batas syariat. Misal dengan pegawean-pegawean saq salaq, pegawean-pegawean saq telarang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mum nyengkem puasa. Lamun ndeq nyengkem puasa, paden masih dendeq ya balik hukum niki. Oh, berarti lamun puasa bau, ndeq bau tetep. Cuman ketika puasa, larangannya dia lebih besar. Karena dia berkaitan kance buah puasa niki. Aden saq puasa niki jari baik, puasa niki bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yajhal. Nyengken tepuasa niki masih wala yajhal. Dendeq gawe pegawean-pegawean saq bodoh bebel. Pegawean-pegawean saq bodoh. Napi kenen pegawean-pegawean saq bodoh niki? Ay la yaf'al fi'lal juhal kas-siyahi was-sukhriyati aw safhin ala ahadin. Dendeq gawe pegawean-pegawean saq dengan bodoh, kas-siyahi was-sukhriyah. Seperti ngumpet kance oloq dengan. Seperti ngumpet kance oloq dengan. Au safhin ala ahadin. Atau ite zalimin dengan. Atau ite pebodoh-bodoh dengan. Sifah niki artin adalah bodoh. Oh, apa laluq kanak tio ni kan? Menawi ti jaq bawaq peneq kata saq dengan-dengan saq tio ni kan. Masih kanak rubin saq tio-tio tentang masalah banyaklah. Intinya merendahkan dengan menganggap dirinya lebih tinggi kemudian merendahan dengan lain. Padahal ni kena puasa. Lamun tersebut siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa in imru'un qatalahu, lamun araq dengan, qatalahu maksud adalah, ya, ndeq napaq peperangan mele tematiq kena niki. Araq dengan sumpaq side mele, ya, pinaq side mele sumpaq ie malik. Araq yaq pinaq Napi aran permusuhan kance pelungguh mesami, saya pinaq ite malik mele temensiat malik kance ie, intit mele balas dendam. Au syatamahu, atau araq dengan saq menghardik, mengolok, atau segala macam merendahkan. Ketika ite puase, maka falyaqul, maka hendaknya dia mengatakan, saq pertame adalah biqalbihi in kana siyamuhu naflan. Lamun nyengken tepuase sunnah, maka tolak yang kedue angen, sabar. Lamun tepuase sunnah, aku jaga puase niki. Ndeq balas sumpaq dengan. Nyengket tepuase sunnah. Atau misal, nyengket teraos, aneh sabar aneh. Pokok ndeq balas siq raos dengan. Aku teraos, padahal dia taoq diriq masih pegawean kelengi. Nah, milu jadi ngeraos ite. Ite teraos, ite balas raos dengan. Wa bilisanihi wa biqalbihi in kana fi Ramadan. Lamun nyengken puase Ramadan, puase saq wajib, jaq baraq. Kadu biwih, kadu, oh, semeton tiang nyengke puase mangkin. Nah, silaq te bisa solah-solah bentan, kena-kena. Nyengke puase tiang mangkin niki. Jadi taq pinaq saq barang lengi-lengi. Kemudian nyumpaq dengan niki, ya sudah, yang penting pelungguh sami sudah menyampaikan. Bilin langsung. Karena nilai puase niki lebih penting, lebih berharga di hadapan Allah Subhanahu wa Taala daripada ente ledeni, saya pinaq puase tiang pelungguh sami niki tidak berharga dan tidak bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Sebut sampai telu kali, tiang puase niki. Tiang puase niki, tiang puase. Jadi nikilah hal-hal yang kemudian di antara salah satu saq yaq pinaq puase tiang pelungguh sami niki bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, thumma ijtahid an tuftira ala ta'amin halalin wa la tastakthir fatazidu ala ma ta'kuluhu, fatazidu ala ma ta'kuluhu kullu lailatin, fala farqa idza istawfaita ma ta'tadu an ta'kulahu daf'atain fi daf'atin wahidah. Nah, niki ngerti mi, Bu? Kemudian berusaha, berusaha ikhtiar ketikan pelungguh sami niki yaq bebuke niki. Ketika saq bebuke niki, ketika saq bekelor pelungguh sami niki kadu makanan-makanan saq halal. Dendeq ite sibuk khusyuk puase, Bu, ternyate harte benda niki mun mauq langan harte saq haram. Malik jarin lebur puase, kelelah tepuase, ketika tiaq batalan puase, ketika tiaq bebuke, Bu, ternyate bait langan kepeng-kepeng tanakan. Ngerti kepeng tanakan, Ibu? Napi kenen ngepeng tanakan? Hah? Senjeriq kepeng tesinggaq 1000, tegentiq 1500. Tesinggaq kepeng 1 juta, lemaq harus menggentiq 1,5 juta, ulin kena batur. Ha? Naqdan, mun sebut secara langsung, ne, kebe menyinggaq nane ne, kebe menyinggaq nane ne side 1 juta, laguq karing seminggu wajib mentulakan 1 juta 100. Iye, unin akal. Langsung sebut teng kena meno. Maka nikilah dengan-dengan saq anakan kepeng, saq lebih buruk, yang di mana di dalam Al-Quran tersebut langsung kalimat niki. Ndeqn kanggo, Ibu, nggih. Ndeqn kanggo, ni berbicara tentang fikih. Lamun araq pelungguh sami saq bebadaq, oh, ne kepesinggaq kepeng, laguq lemaq wajib side tulakan semene, melebihi dari kesepakatan awal. Laguq berembe lamun mene? Singgaq kepeng 1 juta, bebase tejuk dengan niki, lemaq tulakan 1 juta. Tidak boleh dilafazkan, diakadkan. Yang penting singgaq kepeng 1 juta, wajib tulak 1 juta. Kemudian pelungguh sami saq tebeng nyinggaq, tapi tidak pernah dilafazkan. Lain dengan saq taoq berebeng, taoq nyinggaq niki pun ndeq muah badaq. Ndeq naraq harepan dengan saq berembe nyinggaq niki tegenti kepeng lueqan atau lebih. Buq ternyata pelungguh bedoe rezeki lebih. Oh, niki kegenti kepeng sejute. Oh, ni hadiah ku niki kenan. Mun hadiahan malik 100.000. Mangkane ape ni? Ndeq hadiahnya di luar saq ni, di luar saq mun kesinggaq. Laguq ndeq uah araq akad sebelumnya. Saq berembe nyinggaq ndeq naoq diriq entan naq tebeng kepeng lebih, entan tebeng hadiah. Maka niki baru silahkan, ndak ada masalah. Saq ndeq kanggo niki adalah saq akad langan awal. Tekeno kudu ne kebeng nyinggaq sejute, wajib lemaq kaling seminggu tegenti sejute sa. Lamun terlambat, minggu depan sejute satak pun. Mun terlambat malik kaling 3 minggu, 1.300.000 pun. Araq dengan saq mene? Ya, sengan saq araq, nggih. Lemaq lamun sampai sebulan ni lemaq dia bau, 1.400.000 jari ni kan. Nah, saq nikilah saq basen Nabi Muhammad, napi basen? Lebih buruk, lebih hina dibanding yaq setubuhi inaq mesaq sampai 33 kali. Hanya karena cara akad doang leq batur. Maka cara saq kenaq maraq baruq niki. Ndeq kanggo akatan, yang penting singgaq sejute wajib tulak sejute. Buq ternyata pelungguh ndeq muah baraq, buq saking siq terima kasih dengan niki, ya Allah, tepeliwat kadang laeq siq batur ni. Laguq ndeq kabadaqan. Ada ndeq merasa mengharap lalo. Ndeq mem waktu ma begenti niki, bedoe kepeng sejute siq genti nggih. Laguq niki endah. Kebeleq niki rubin pas berebeng tiang nyinggaq niki, Buq. Laguq ndeq kuah bae ya lapasan saq niki niki. Laguq niki kebeng hadiah malik niki 100.000 siq saq peliwat kelaloq laeq. Laguq niki ndeq anggep tiang nggaq mene. Laguq niki hadiah tiang sejute. 100.000 hadiah saq rubin tepeliwat niki. Laguq niki ndeq kapayaq peranak apa segala macam. Maka lamun ndeq naraq akad langan awal, maka tidak masalah. Laguq pelungguh saq berebeng nyinggaq pun ndeq tekanggo angen-angen. Angen. Mudah kelebaq tebeng lebih tu ni. Mudah kelebaq malik, ha. Niki jadi ndeq bakat. Ternyata akad niki sangat menentukan di dalam sah dan batalnya suatu muamalah atau di dalam istilah jual beli, pinjam meminjam, sewa menyewa dan lain-lain. Nggih, bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, sampun niki waktu zuhur. Ada beberapa yang tiang perlu sampaikan, kan sekeq baruq, lupaq ke tiang, nggih. Kemudian, dendeq lueq laloq entan bebuke. Sampai ndeq engkasaq tiang. Nggih. Maraq model dengan balas dendem. Jadi embe toq bagian saq zuhur oneq harus tame leq waktu magrib ni. Embe bagian saq mangan leq waktu zuhur oneq harus tame leq waktu magrib. Jadi ndeq naraq bede tame saq ojok awak antare ie ketika puase kance ndeq puase. Kan fungsi puase niki adalah untuk sehatul badan salah satunya. Untuk salah satunya untuk aden awak niki jadi sehat. Laguq kemudian ketika awak niki ketika bebuke mun tepejojok, mun apa aran, mun tian niki sampai ndeq tao lampaq. Saking siq kebesuh, saking sakit. Ndeq tao terawih, mun ngandut setelah niki kan. Burung terawih jari. Jari maraq niki pun kurang pantes, kurang bijak. Nah, jari lamun taq yaq bekakenan niki yaq puase saq maraq basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sepertelu untuk makanan, sepertelu untuk nginem, sepertelu isiq berembuk. Nah, baruq maiq besuh laloq masih ndeq maiq idap ni, Bu. Saq paling maiq niki adalah barang kenyambuk. Kenyambuk. Ya kembe, Bu, tedemen kance senine, ite kenyambuk. Ya. Nggih. Dia niniq nane mesangan magrib sampai subuh, engkah temele, engkah solah jarin. Engkah maiq jarin. Laguq sengat saq kenyambukan, Bu, tedemen beli ente es, araq segelas. Lah, kemain es no kenyambukan, kembali lemaq malik. Coba beli sebak, Bu, inem jari sekali. Ha? Bosen setelah niki. Saq paling maiq niki standar, saq pinaq ite kenyambukan. Nggih. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, niki hal-hal yang tiang pelungguh sami, khususnya di dalam bulan Ramadan saq lemaq niki untuk persiapkan. Lebih-lebih saq sampun tiang jelaskan niki baruq adalah ibadah puase saq batin niki. Karena niki tidak kalah lebih penting, lebih wajib malahan dibanding taq gawe ibadah saq zahir, saq langan syariat-syariat saq sebut di dalam hukum-hukum fikih niki. Jadi semua penting. Puasa zahir niki penting, puasa batin niki lebih penting. Puasa batin niki dia berlaku sepanjang irup, sepanjang zaman, sepanjang pelungguh tau berembuk. Nggih, lamun puasa batin niki selama nyawa pelungguh sami dikandung badan, selamane pula harus puasa. Lamun puasa saq zahir niki sekali setahun. Atau lamun taq rombon kadu saq sunnah, Senin Kemis pertengahan kance bulan-bulan yang disunahkan untuk puasa. Nah, jadi dia tu beda. Jadi lamun puasa saq batin niki memang sepanjang pelungguh sami irup. Pira naq selesai? Pas empelut mate tebait nyawa siq Allah Subhanahu wa Taala, baru selesai puasa saq batin niki. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan niki bisa bermanfaat. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.